Omonene sana epaara yaito ya Nyakoe kogenda Ititi echi gosoka Nyagisai na eye korwa Nyaore egende echi gosoka Gesieka finally epaara eyio yarosigwe epaara eyio nkoimorerwa ere elami. Epaara eye momaete history yaye Omweshimiwa Jimmy Angwenyi ekero arenge omochumbe na Omweshimiwa Richard Onyonka mbasugumete sana mpaka epaara eye ekabekwa edesign level. Ekagenda mpaka egachia egakorerwa budgeting egachaka korosigwa. However, for about 10 to 12 years paara eye njanya korosigwa. Ekero twasoa obochumbe inche na Omweshimiwa o Kitutu Chache North nabo twabwaterana togasuguma epaara eyio ekabekerwa ebudget. Buna yabekerwe ebudget, ekabekerwa ne chibesa echi chiaito, epaara eyio bono yakorirwe. Lakini rende, nyigwete rero ekero bacha koimorera elami, omochumba oyio o rogoro iga achie komobilize abanto, bache goteba ng'a nere otwagachere epaara. Naki omochumbe bwe constituency ende arache gotwagachera epaara? Really? Ase eng'encho noe mbono elami yakorwa igonga esokera ganga nere otoroseretie, elami ekorwa nyabururu Eete raundi eloop egocha gosoka nyamataro, nere otoroseretie. Naende, inki atagotoboreria epaara abwenerete gotoroseria? Nintwe tomaete chipaara chibwenerete kobekwa elami. Eywo is a road yakore yabegetwe ebudget kare, inche nere tokagenda State House. Atare koirera elami eywo abeke sobo, naende onye kare chinguru, tiga rende naende tomorokie epaara abwenerete gotoroseria. Amasikani negento kia muhimu. Naende ntagete mbatebi iga nonye tindi serikali. Konya enkirete monya gweaka egekuba, bono epaara yabekirwe elami mogotogora. Epaara eyio neyaito, neya bogetutu, na asugumire, na Onyonka, na Jimmy Angwenyi, epaara eyio yarosio. Esike, naende tiga kera omonto asike econstituency yaye. Eria gatato, ebimonto ebi bikoba mobilized, I'm telling you, onde taiyo my friend ora mobilize better than I do. Mbuna mwatonyora offside totebangetie. Esike naende genda morende bogetutu chache south, eh, north. Inche I will not allow that to happen in my constituency and going forward we are going to be very vigilant. Bono naende ebange torore nkoroki tore naintwe abanto ba Bogetutu Chache North chipara mwasinyirwe korosia mwasinyirwe korosia chipara seino motena ngocha more gotoroseria epara bas epara ya Marani gocha Nyakoe bono yabekirwe elami eye korwa Nyaore kogenda Gesieka yabekirwe elami ntogendererete gosuguma eya Nyabururu Nyamataro Igonga gocha mosocho yakorirwe through Raganga, naende ntogente gosuguma echinde chiko.